যতনো সারি কাহা তেই চিনি media friends ong hambai tini seng yakrai kami kaisa bridge construction cholai tongo gobang mo bisirogoi o kami ni borok rok demand khaimani bisingtui borok ni chai tongmani bisingtui parani leaders rok parani somaj ni borok rok somaj poti rok chaudhuri rok joto palmil gi borok chai toglaimani bisingo 2013 go o bridge malai jabe borok khatung khajake o bridge sagatini tinile mahine sinai borok ji imang nugmani 2013 ni pore ekhane totally stop thangkha pray 10 years dos ang jokhon kotal mla hapara hafaile hangkhane ang tabok 9 bosor sorry 9 mas ang tongo ompi nogor kotal mla ngai phaimani yagulo sini executive engineer malai kha tei sini SDU sini bonongana senachoron jomatia bono to bogoro barbar visit khaipekha visit khaimani yagulo sakagori put horokha officially pathokha erpore ekhane khobor makha ageni simiyamo samang jehetu ordekhe chengjak ba khaipesina hi borok hongkaisi gobangma seng news channel logo borok kha mo tani bang khaijai giya ani sakbai thang bang preparation najak jodio mo bridge ma adang kha tangai je contractor tangiye kha tongnai boni bumung tui বিধান সভা গো বমুং আং কুইশন প্রশ্ন জমা রগৈ বনি বমুং তে আং অ্যাসেম্বলি গো কক সালাইনাই জমানি বাঙি ব খাইয়া সিনি SDU এক্সিকিউটিভ ন তো বগৈ বিজিত মার খাইপেখা নিউজ রগ রখা বনি বিসিং ডিপার্টমেন্ট নি বরক ন যেমত NBCC এজেন্সি বরক সামং মামনি ইয়াগুলো কসার মাজার প্রায় 10 বছর বা থাকজাক এনকে অফিশিয়ালি রিপোর্ট যখন সবখা বরক মাগো শেখা ও সামং ন complete khairo sine himborok go semani bisingtui tini sini yakrai kamini borok rok o amchaini maya ganang kha ganang lukurok tini borok bridge kotal magani digi thangui tongo prai tangjagui tongo naito thokphe bonono tini ang surprise kaise visit khaini phaimani visit khaithani go ani loge go tongoro kamini okra chakra rok yang birisu bura rok tongjabai gi ani ma phani soman ani babani soman ani susuni soman no tongjabai gi teisini leaders rok tongbai gi jottono tini neu bijido borok bo phaigei ano logero phaikha borok no bo thakchangma hambai ma yaphago tei okra no khulumung yaphago।